Ya, ekspedisi hari ini kita mencari ikan sere lagi. Pot kita ke sawah ya ini ya hari ini. Jalan agak licin habis hujan. Ini ada kambing. Potnya becek. Kita juga hari ini mau rilis ikan sapu-sapu atau ikan apa Jeb? Oke. Kamu kalau masak kali Jeb belum madang apa? Rilis ikan sapu-sapu guys. Ya ini ikannya nih. Oh langsung dia bahagia sekali. Lanjut. Ya ini padi yang usianya baru 1 bulan. Lagi musim tanam di sini guys. Kalau orang sini bilangnya tandur karena nanamnya mundur, namanya tandur. Ya belum ada penampakan sama sekali ya ikan atau apa ya, mungkin memang bukan habitatnya di sini. Yuk kita lanjut lagi. Bibis gimana? Ada belut bro. Kata nomor aja. Oke. Ya bro, masih bro. Ya bos ya. Oh seperti bro. Para keton. Ya us ke. Kan smoking wis just lah. Emo. Bro. Bro. Aduh. Udah apa belut? Belut. Ketika candasnya Sat. kenapa sih Ya. Awal dari pencarian malah dapat belut. Ora apa-apa. ini ada bibis. Kembalinya mana guys? Lucu sekali. Sangat licin guys. Sangat berhati-hati sekali. Wih, Kira-kira balangnya tadi banding ngono. Nah, lumayan. Nah, Pemirsa, kita cari lagi yang bisa kita ambil baik. colongan banget. Ada ini keong pak. Ini tempatnya kita di tengah-tengah sawah. Ini ada bibis ya. Nih. Oh ya betul. Bismillah. Lagi bibis salah nih nyong lah. Ya wis. aduh Bote. bro. Apa sih? Untuk bibis. Bibis iya Ini kok. tempatnya kita di Ajo. Apa kok? tengah-tengah sawah. Muk Nggak buri. kelihatan. Mati. Dipakai we. Yang penting kita niatnya Bro. bagus. Lanjut. Untuk buri. Nih, Hah, bro? nih ada bibis. Kayak jimat. Kayak santet sambal lili. Dapat bro. Ikan betik ya. Oh ya petok. Ya wis angkut. Lumayan. Ada 2 apa ya? 2 bro. Oh iya. Oke. Ini isinya betik tok, Cep. Gak apa-apa.
Ini kita kurang lebih Endemiknya petik sih. dari spot yang terakhir kita nyari dekat sih. Niatnya nanti mau ke situ lagi. Coba lanjut. Bro. Ya gue Dapatkan bro. lele gue. Nah, nanti bro. Kentis, oh Albino bro. anakan ini rekatan bro, anakan lele. Wis mantap. Albino bro. Ya Bule. bule Gimana gitu? sasar. Sekarang nonton. Ada suara apa dari guys? Ya Allah. Biasanya nek siji anak-anakan mesti batire akeh. Banyak kisaran sama gitu. Kan bro. Bro. Ayo. Albino padahal kumpulan sana ya rampung. So kena aku ada cilik berarti engko. Iya, udah ngomong pak. Kayak gimana gak cak? Aku bener yakin. Kan ya turun bener ya. Muter-muter sih. Panik sih. Sing jelas panik ya bu. Renduk. Kurang isor kowe iki. Larang ngotek oli. Ndin iki anom iki kok. Ngancane kene aku ndhuwur jan. Ya. Panik. Terus kowe kece bingung gompan tuh Le. Bisa tiba seneng banget. Oh iya, jarene. Ngarah bae. Oke, ini bro. Kene jalan nggih. Andalane pibas. Pokoknya Buat makan pibas ya. Ojol. andalan pokoknya. Gigi. Itu cebong jaya guys. Bantar-bantar. Nah, ki lumayan ki. Anakan petok. Iku nopo ya kowe? Kan madan ngendelok menen jero bisane madan kono cak. Cebong arai bae. Di anak bro. Di Weh. Iya. kabur. Wis kuwak banget mainnya. Cebong. Apa ya? Ya wis, lanjut lah. Ini di sini banyak anakan lele, guys. Set. Nah. Wis, mantap. Albino butuh. Kita apa aja yang udah dapat, yang penting ikan. Sebenarnya sih buat hiburan aja sih. Daripada di Cebong rumah. arah jarah. Ini tempatnya di tengah-tengah sawah, jauh dari pemukiman, kurang lebih setengah jam. Lanjut. Cak gede cak asam ge. Gede ngene ge. Buku. Apa ge? Asam. Gede. Ngodisit ge. Siap burung wae, siap. Di sih. Budak bat ge ngodit ya. Masih bro. Gigi. Lele ge. Di. Gigi. Di. Iya. Kayaknya lele gede ge. Kita agak menjauh, guys. Nah, ini adalah
Di mau koncone. Oke, lagi. Di Oke, lagi gila lagi ya. Ini kita menemukan lele agak besar. Ternyata di sini banyak lelenya. Nggak tahu dari mana mungkin. Wis, Ucul-uculan. mantap. Cep, record cep. Wis. Is. Lele. Kayaknya dumbo. Kalau nggak salah ini gara-gara kemarin hujan gede, banjir. banjir. Jadi airnya meluber. Nah, ya wis, airnya kerem kendang. langsung amankan. Nah, Karena baik ya kalian ini. iya. Kayak apa, Bro? Putih. Gini kan. Angel nang dibengok. Lanjut. Ya, lanjut. Kenapa, Bro? Bro. Jangan. Bangga deh, Bro. Bro, Muring nunggu mata. mantap. Ngomong mata nari gede yang mau mati rebuni. Luapannya tuh yo. Jan. Apa? Info. Oli, Daun, guys. Enak, Bro. Aduh, gue rinjingnya siapa gue? Ini cangkingan ya, bukan rinjing. Iyalah, gue lah apa? Jenenge lah. Cangkingan. Cangkingan. Oh, peran di pasar. Nah, kita kan harus foto kita. Sinematografi. dapat apa, Bro? Sesuai tujuan awal kita nyari ikan cerek. Ini ada belut, ada ikan petik, ada lele kecil juga atau lentis pemirsa. Yuk, lanjut. Kita pernah kayaknya lagi. Nggak ada apa-apa guys. Kaget. Diserang muring. Bisa. Wis. Mantap. Buat makan selama 2 atau 3 hari cukup lah. Lendok guys. Ada iyi juga guys. Lendok guys. Angel guys. Ya, shot. Lanjut saja. Naon.
buku guys, buku. Kena. Mantap. Cair ya. Wis, kita dapat cana. Wis. Jarang-jarang, coy. Wis. Itu pada benda ustri atau ya? Lumayan. Bro. Ya, sip. Ini buang dulu kotorannya ada apa ini ya? Penasaran saya. Bibisnya hilang apa ya? Nggak tahu bur, lengkap lah. Lanjut. Oh, bro. Kena bro. Urinanya bro. Sumpah bro. Apa sih? Kayak banget bro. Cekin nomplok nih. Wis. Langsung. Kayak langsungnya mana bro. Jeruk anak bro. Panen. Itu dilakuin sih becep bareng karo lele ngecep. Iya, Oh disikat juga cep. jelas. Coy. Ada yang berkendang-kendang. Kian Tano terus minum. Tano terus minum gue nang pos ronda. Karo kawer pangannya kan SBY guys setu. Jangan ditiru ya, guys. Ini minuman cap orang tua ya anggur merah ambil aja. Saya apal ini sih sering. Nggak cuma di warung. Di kali juga ada. Yuk, lanjut. Lanjutkan angin. Rilis. Oke. Masih ada bro. Ya minum ya ngono. Ntar mabok. Ro, ngono ora mabuk ora ta. Andi repot. Ya kata-kata Kata-kata bos. siap. Memang baik menjadi orang penting, tapi lebih penting lagi menjadi orang baik. Salam Yoskai. Lanjut. Ya, sekian ekspedisi kita pada malam ini. Alhamdulillah hasilnya lumayan, bisa buat makan ikan predator kita di rumah. Ya barangkali ada tambahan dari Mas Ceca, silakan. Nggak ada. Nggak ada. Ya sudah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya gila.